Dobar dan, djeco. Pa evo, možda nije Božić, možda nema snijega, ali Djed Mraz se mora odmoriti, jel tako? Moram se malo kupati, uživati u godišnjem. Vi pišite pisma, jer još za samo pola godine već dolazi naš Božić. Perite zubiće, budite dobri, pomažite mami, tati, pazite jedni na druge i vidimo se. A sad idem na plažu. Hoćeš napisati pismo s mamom? Evo 5. A moram se ja okupati, jel tako? To je za Djeda Mraza. Dobar dan, djeco, kako ste? A pa idem i ja malo na plaži, može? Polove i brijeg, zabijelio je snijeg. Zato kad ja kažem sretan, vi recite Božić. Sretan? Sretan? Kad ja kažem Božić, vi recite sretan. Božić? Sretan. Ali ja manji od tebe. Ojoj, djeco.